Bukhukni khuktwi chwng kisa khwnana muchungmani hinkhe norok to tini o tero eba o chini oro Pantwi Sports Society ni luajimung bai bisi borok borok oro ter khlai tongo. Hinkhe norok to taklai oro hinkhe tamo oro phal nogo nok tam tam rok tubui tam tam item rok tubui phaimani. Chwng o jaga o tubumani khe awang sokrang mungsa, awang bangwi mungsa, hwnkhe tei wahan mosjid, toha mosjid, tei sidi mosjid mungsa tongmani, hwnkhe tei ata ruti tongo. Hwnkhe tamo painai rok ki pai de pai bai khena teibo de tongkho, phalbai khena. Hwnkhe obo hai bisi borom je obo hai khe o Pantwi Sports Society rok borok luaji tongmani norok belai khe de tongthokmani mankha ba bono nokni bwkha twi tamni hambai rok rina muchung, tam sana muchung. Belai kheno tongthokjak, tamni hwnkhe chini traditional food rokno chwng bo hai khaiwi awainani sujuk mano, hwnkhe haini bagwi ang belai kheno hamjakha. Tei nokni bwkhak twi norok je manwi khwnwi phalna tubumani le jotono pura paisugwi no bui pai chalai baikha. Bui chakha tei thokha bo simi sai kwlangkha. Ang belai kheno khusi wngkha ta chini food aswk khe thokjak baikha bui je chanai rok joto chwngno review rwi kwlang thangkha. Da item rok tamo tamo tongmani? Item tongmani ang nono sai khna rwkha. Swtwi mosdeng rok aborok joto thokjak bai chabaikha bui. Hwnkhe tini je item tongmani karwi bo khwna teisa kwbang khe tunani. Obo hai uansukmung rok tore tong. Chwng tini mo je item to hai mase paikha hwnkhe ba chwng khwna o teibo kaham kaham item to haino hwnwi uansugwi tonglai. Hwnkhe tini ki oro sudu food festival simi de yang o moncho o eba dangsa o hwnkhe kunu panda rok wngwi de tong. Ei oro bo kwbangma mwsamung rwchapmung wngwi tongo, chini traditional Goria mwsamung, Mamita mwsamung choliwi tongo, oro nukjagwi tongo ta. Hwnkhe chini o, chini Tiprasa siri sitini obo hai chini chamung nungmung rok belai kheno obo hai khe tini aguli eba chini town sohor rogo tei khe phaljagwi tongo ba awaijagwi tongo. Nwng norokni bwkhak tei aborokno twi khe tam sana muchung? Obo hwnkhe khe agi chwng chwrai phuru para para rogo se Goria festival, Goria mela rok hwnwi nugo. Hwnkhe tabuk aguli thaio bo mo hai khaiwi chini Goria terno chwng mane palaiwi tongo, belai kheno ang tongthokjakha mo hai khaiwi chini Goria rokno awaimung phunugwi tongo, ang belai khe hamjakha ta. Ta nwng bwkhak tei nwng kisa swk tamo message rinai hasteni lukurokno? Ang hasteni lukurokno obono sana muchungo chini agini tongmung, agini chamung rokno rwgwi chwng jotono romwi narwknani, chini culture no chwng sokomorya khaiwi romwi narwknani wngthung, obono ang lukurokno kwcharmung. Khwnani salo nokni o phalnogo phaibai di hinwi kok kwcharmung rok tore tong. Khwna teisa o phalnogo phaibai di, tamo hwnkhe khwna last mela wngnai o jaga o. Baksa ba siwo, baksa ba siya. Ang hai phano baksa sai rohorkha khwna last hinwi. Hwnkhe ang teisa norokno saphio khwna o jaga o mela teisa tongphio. Food festival no mo mela no khwna last hinwi sakha ang no khwna jotono teisa phaibai di. Chamung khe bo kwbangma item to hai tongo se.